Chayano pogwi kubui tongthok, saphang tongthogwi phaio, saphang tongthogwi phaio. Chayano pogwi kubui tongthok, saphang tongthogwi phaio, saphang tongthogwi phaio. Kisani ulo konorwi. Tei bukhuk song phaidi haino hai chwng Behelabari o tini Subrai Sualwng Mothani wngwi nai tini oro kaisa panda wngkha. O pandani bisingtwi phaidi chwng kwrwng nailainai, bobo hai bobo hai tini o pandano khlaijak kha. Chwng o pandano kwrwng nailainai, kok Tripura ni bisingtwi joto lukurokno chwng puilani simi paithak jora chwng o mangpilino chwng phunuknai, hosa ayasakno oro mangpili kasai tongnai kok Tripura o tai chini kok TV o. Romdi oro bobo hai khlai tini o pandano songchajak kha. O panda songchamani bisingtwino chwng oroni lukurok bai bo chwng kaisa kaisa kok salainai. Phaidi hwnkhe ani mangpili tisanaino koinai yang phaidi. Phaidi chwng tini o mangpilino bobo hai bobo hai khe o khlaijak kha. O mangpilini bisingtwi phaidi, oroni chwng jaga bai kok salainai. Oro manwi khwtwi phalmung belaino nangwi tongkha. Phaikha de puila no nono amchoko kok Tripura o. Phaikha de, phaikha de. Jekunu khoroksa phaikha de. Kok Tripura no amchoko bobo hai khe no tini panda songchajak yang hai jok. Jok phaikha na jekunu khoroksa phaina ba. Yang, ani mangpili tisana yang phaidi. Puila no bukhukno kok Tripura lamsogo tini ni o Behelabari o. Mui kwthar tongya khe. Bai bobo hai khe twi tini o Mui kwthar tongya khe. Norok tai o tamo tamo. Apha bai bahai chwngle hamjaknai. Apha bai bahai chwngle hamjaknai. Koitan hoi jok ko program no o je Subrai Sualwng Mothani je panda rok songjaknai saga. Koitan hoi. Oro sabo sabo phai manjak phainai tini abo phaide man. Hwnkhe o Behelabari o tini tamoni karoni o tini o. Mui kwthar tongya khe, mui kwthar tongya khe, Apha bai bahai chwngle hamjaknai, Apha bai bahai chwngle hamjaknai. Hambai belai belai kheno, chwng kok Tripura bising kheno mankha, bukhuk song phai kheno rikha chwngno. Phaidi bwskang haino hai chwng tei sai tongnai, oroni lukurok bai kok sai mano. Phaidi ani mangpili tisana phaidi. Kubui kwthar tongya khe, kubui kwthar tongya khe, Apha bai bahai chwngle hamjaknai, Apha bai bahai chwngle hamjaknai. আপনার নাম কি? বাড়ি? আজকে যে এই সুব্রাই সুয়ালুং মথা প্রোগ্রাম কিরকম ভাবে করছে, আপনি কিরকম জানেন? এটা আমরা এদিকে কমলপুর আইজাই বা এদিকে লোকেল লোকেও অনেক অনেক লোকেল যারা আছে, তারাও আমরা শুনছে তো, এখানে একটা প্রোগ্রাম আছে, তোমরা আইও। আপনি কি দোকানদারি করেন? ও, thank you. Phaidi, chwng haino hai sai tongnai. Mansak norok bai chwng. Pasnama. O swngchalo nini manse ta pasnama. Uridi diya de. Taphano kaham khai suridi. Hambai. Dara kok khlai belai belai hambai. Phaidi chwng khe bwsai tongnai. Mwswng bo tei hambai phunugwi tongnai mangpili no. Hambai. Taphano kaham khai suridi, suridi, diya de. Taphano kaham khai suridi, suridi, diya de. Taphano kaham khai suridi. Kwbang kheno mwtai rwgwi chwng mo mela onusthan khlai. Koita ni simi o mela rok chengjaknai? Chwng mo ito 6ta ni simi. 6ta jora, koita jora twi paikha? 6ta ni simi chwng tongo. Chini 6ta ni simi aro panda chwngma pore chini abo narwai rok. Anyai, boni program stage, final tai Najiram cultural program wngnai. Oro bo narwai wngwi phai manjak tongo. Oro narwai wngwi phai tongo. Chini omo Tripura hasteni, boni Jamatia hodani hoda okra, tai Koloi Rai phainai, tai Molsom Rai phainai, tai Narang phainai, tei teibo tongo, Riyang Rai bo oro tongo, je teibo tongo Kokborok writer, social activist Rabindra Debbarma borok bo phainai, tai Khatriya somajni omo president rok bo phai, phainai chini oro phai borok hamjaknai. Hwnkhe o pandani chengmani bisingtwi oro tei tamo tamo oro sajakno chini dophani bagwi da, baki ba boboni bagwi o kokrok oro koklam rok wngno nwng khe tamo kha? Chwng to oro to chini mo to dopha jatini bagwi no chwng khlaio, chini mo dopha chini jati hamkraini bagwi, manob somaj kolani bagwi chwng mo utsob mela khlaio. Do hambai belai belai khe, chwng khnakha kok bukrani bisingtwi, jono joto je nai tongnai rok bo sai manano, oroni khoroksa Subrai Sualwng Mothani je adong bai chwng kok salaikha, koklam salaikha, tai oro tai chwng teibo mangpilino chwng phunuknai. Oro tini tamo tamo o program wngjak, tamo tamo kok sajak, chwng abo hai rokno kwbangma no nangmani jorani kok rokno norokno khna rwnai. Kok Tripura bisingtwi tamo khe nainani choyai nai tongdi Kok Tripura, je 6ta ni simi norokno phunuk manya phano 8ta jora tele norokno chwng phunuknai. Aboni ayang aro hwnkhe norok khna phunukgo phano nuknai. Sob somoi no office o bo, chini office o bo borok kwrwi. Aboni bagwi norokno joto paisugwi phunuk maya phano. Tobo 6ta ni simi 8ta, 9ta jora tele norokno mangpili no clear kheno phunugwi thangnai. Nai tongdi choyaui Kok Tripura, hambai jotono. Puilano khapang dago tei bukhuk song phaidi haino hai teisa, chwng oroni o je tini Behelabari o Subrai Sualwng Mothani o je mela, o melani oroni je khainai rok bai je oroni mwtai rinai borok bai je oroni, o je oroni tamo hwnwi borokno tamo hwnna kwlai, nono tamo hwnna kwlai chwng saimanya liya. Sadhu Bostok, borok bai chwng hati kok sanai nai, oro je mwtai laimani bo bahai khe je o, je abo tamo hwnwi Subrai Sualwng ne o je mwtai bo bahai khe rijak, phaidi chwng abo khwnai nai, oroni Sadhu Bostok rok bai o kaga song bai phaidi kok sanai. Puila kaga no lamsok Kok Tripura. Bo hai khe nongni mo mwtai no buphuru simi khaijak kha? Puila no Kok Tripura no puila ani kha kaham yapharo. Hwnkhe mo hwnkhe bishes koriya ni Subrai Langsa Ter. Mo hwnkhe bishes koriya 2027 April o mo puila susona arambo wngo. Hwnkhe abono biti bosor wngba akonwi tabuk 2021. Tar mane no a je 2027 April no romwi phaikha hwnkhe prai 22 tomo. 22 kwlaio, abo hai kwlaio, berem. Omo hai palaijak phaio chwng proti bosor no. Subrai Langsa Ter hinwi. Soyong Isorni je kaisa, chwngno kaisa gyan rimani, chwngno kaisa je Isorni je irang gyan rimani, a salno chwng palaio. A je salno palaimani karon wngkha chwng Isorno sonogoto khlaimani bisingtwi sei Tripura rajyoni je manob santi, loko santi, manob kalyanni bagwi je surimani, borokni bising hamjakma, khairokma, chubama mani mani, sei gyan chini sak udoi wngthok hwnwi chwng surimani a sal. Abagwino chwng omo haino proti bosorno taklai bo haino hai tini 27 April o yapri seka. Ang bagwi chwng tini pal khai chini je gurung sagri, bises kore chini Subrai Sulang Motha hoite chwng pal khai guru bai guru joto milwi twma dikhito ondikhito joto yak bai yak milwi khaba khaya milwi yak hwnwi chwng tini oro sei Subrai Langsa Terno palani bagwi chwng oro joma yak nai. Ang tei kaisa kok swngkha, baksa baksa to Subrai Sualung Motha hinwi saimano, baksa ba o sanyasi rok hwnkhe saimano, tei kaisa tabuk romdi Joy Guru hinwi saimano baksa, baksa ba Modhu Mongol hwnkhe saimano. Kintu ba o Subrai Sualung Motha je tabuk je mwtai khaijakmani, abono onek lukurok saimaya kho, abo lukurokno khe sarai sarai khe bo bahai khe sanani khe saga. Abo sana thangwi to jora nangkugo, hwnkhe ang short khub short no sawano. Kok hwnkhe Subrai mane no Shibni hoite se abirbhut wngmani Sibrai. Je Subrai mane Shib, hwnkhe ei rangchak je Tripura hatio soyong Subrai Trilochon, orthat Trilochon wngwi soyong Shibni abirbhut wngwi ei rangchak Tripura hatio 47 nombor raja Trilochon wngwi oro abirbhut wngwi raja sai thangkha, tini mokol koltham. Tai sei Subrai Trilochonno je mani mani bisingtwino tini je Subrai Sualung Motha hinwi hinjago. Subrai mane je chini Shib, soyong Shibno hinjago, sei Subrai Trilochon. Hwnkhe Sualung mane surima bolong, oro suri o diyaio, oro surimani wngkha malani bisingtwi chwng jopibo, puja rimani chwng jopibo ba suri o diyaio. Tar mane oro chwng pathona khaimani surimani bolong. Sualung. Hwnkhe oro tini o je Subrai Sualung Motha o je oro tini panda o sabo sabo narwai wngwi phai manjak phainai je oroni je tabuk romdi tamoni bono Gurudev songkha sabo sabo phai manjak. Oro to chini soyong chini Gurudev to tongnaino, tai bini sagri hisabe chwng to tongo. Er moddhe oro narwai okra hisabe manjak phai oro kisa khnamani. Chini borom gwnang Rabindra Kishore Debbarma hinwi khnao. Hwnkhe ang abo joto khe saimanya kho, committee bai ang malaimanya kho, saimanya kho sabo sabo. Hwnkhe abo committee malai mankha abo joto srai srai buji mankha. Mo sorkarni program da naki ba public ya civil? Mo emne khai chini je joto no chubamani bisingtwi sara Tripura bini je dikhito odikhito joto no chubalaio. Joto jani kami twi mukto haste khai joto no kisa misa chubalaio, chwng pal no chubalaio. Jaga jaga chwng joto no miliwa kheno khlai. Hambai belai belai khe Kok Tipra o jora rimani bagwi oroni khoroksa narwai wngwi orono bo mwtai rok khlaio. Bo kok jora rimani bagwi belai belai hambai. Choyai naitongdi Kok Tripura, norokno joto mansang mangpili norokno phunugwi tongnai, naitongdi choyawi. Belai hambai.